Yan, Suhana Work. Suhana Work. Hello. Sino man itong Suhana? Si Suhana Work. Yes, I'm done. Suhana Work. How are you, my sister? How are you? Connect na ako sa'yo. Connected. I subscribe to you. I'm done. Pero bigyan kita ng ano dyan. Right. Ako. Can you speak Hindi? I know. No. I don't understand. And then, no, speak Hindi. Kakauwi lang galing farm. Kakauwi mo lang Ma'am Sibing. Okay. Thank you, Ma'am Sibing. Buti nakaano ka lang. Nakapasok ang aking live. Ay, salamat po. Thank you. Like done. Shout out, sister. I'm fine. And about you, sister. Thank you. Ayun, biglang kita ng Modi. Ano ba to? Si Suhana. Suhana Work. Ayan. I'm done. Thank you so much, Suhana. Sis Edita, kumusta? Hello, mega love shout out, Sisi Koy. Sisi Koy. Busy sa live. Sa kakaano doon sa kanyang mga bisita. Punta ka doon. Ayan, Roger, si Sinaida. Dikit done. Thank you po, Roger. Please join me. Please join daw kay Suhana. Sisi ko ito, okay na lang, busy kaayo. Busy bitaw ka diha, permi. Sige lang, basta importante is makapasok din minsan. At saka makareply, di ba? Salamat na lang talaga. Ikita ko naman lagi yung ang tawag doon. Yung mga video at saka live mo. Doon ako nagtatansak din. Nagkukunik sa'yo. Ayan, one day din kaming walang wifi. Mahina ang signal kaya di ako naka-live kanina. Ay, ganun po. Ay, wala po dito. Adi maka-live ka sana bukas, no, Ma'am Sibing, no. Sis Edita, maraming salamat. Thank you so much, Sisi Koy. You will join me and I will return you. Ayan. Si Zohana Work. Thank you, guys. Thank you, everyone. Hello, may love shout out. Thank you. Thank you, sis Edita, sa pag mo dyan, join and support. Ready na na to. Ready. Tulog. Yan nyo, guys. Nasa loob. Ayan si Roger. Sis Edita, mix vlog, dikit dan. Mag-ano ka dyan, Roger. Dikit ka lang kung sinong naibago dyan. Tapos, mag-iwan ka lang doon ng bakas. Diba, mag-ano ka, comment, ganun. Ganyan lang. Saka, ka yan, pabalikan ka. Didikatan ka dyan. Sis Edita, hello. Dikit na po daw si anong tawag dyan, si Roger. Maraming salamat po, Ma'am Sibing, sa part-heart mo dyan. Maraming salamat, kapoy katingali, no? Kasi galing ka sa farm mo dyan. Kanina. Butangan niya, kay aron dili hawoy. Hawoy po, maghinawid-hawid, no?